Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne namai ’ncheukeu zing 29, kam mai gu Marasam News kedeirei ’nsa, Chuna Times bia gene pungwang gai ra de lei. Delhi Airport Terminal 1 ge hekimpum lu kat ne kaukeube gene mina hangkat chai di lei zai mina hangseruk kazam de lei ze Civil Aviation Minister, India de gu geri limbe airplane, helicopters nune aircraft zai geri limbe teleupepe nai geri limbe saube bam rehei ze pemapiebepeu gu besuitewpeu Ram Mohan Naidu Kinjarapu ne ’nzimai ’ncheukeu zing 28 rimai ge sa lei. Congress kiangna ne sa ze aipau kimpum lu kat ne kaukeube bam ze Indira Gandhi International Airport Terminal 1 tew'ndipat kai ze naikum kezin keu March 2024 ge Prime Minister Narendra Modi ne teilung ra le pat kaibe lei ze sa lei. Aipau deu ge Civil Aviation Minister Ram Mohan Naidu Kinjarapu ne pelam rangchi chiak kai ze Prime Minister Narendra Modi ne naikum le pat kaibe â ne kedambiame la lei zai namai kaukeube â ne heki pereidibe lei zai aipau deu ge penui ne ningchuk du kai ze pelam kethai sigut ze tâtewkeu la lei kacheu lei. Kinjarapu ne sa ze compensation tew'nsia dibe nai tew'ngga dibe mi peirui gabe tew ze chaidime kelak hangge rangkâng lak 20 zai kahazamme kelak hangge rangkâng lak 3 pei gu lei ze ’ndupat kai de lei. ’Nzimai ’ncheukeu zing 28 rimai ge Manipur dei Imphal namdi ge baudime wangdui lu ze ’mpui himdi ramme rotatbe tariam tatkeu ze Manipur ge hezat kena ’ngkime nai Kuki Zo kakge kebuak ze heteureitew ze bambe ziegene Manipur dei heramlang champat ze kena hangtewbe dak ra peutzat mak gu lei ze baudime ne rally tat kai de lei. Marasampaume ne sa ze aipau rally tat kaime ramme ne Indian sokri dage pedeu misongga demand kie ze India ne Manipur dei ge hezat kecham kecham misongga puina kat tew ze lungsam bambe tew hezam ra tew ze divide and rule policy ne sokri tei ra petak cham gaibe sau du lau ze rang gai de lei. Zai narco terrorism hingdi ne pemakbe mero, bainkim ze lilaptewme bau nai kedame kedei gene titi wang ze hingdi ne pemakbe mero, lilaptewme bau ne sokri du kumtew ra kedalume bau hangge rangkâng ze hereimero misongga nga gai ze bambe tew'ngga ne rang kie de lei. Zai ne baudime rally tatme ramme ne kie ze Indian sokri nai Kuki Zo gu nambai kiangna kakge kekat ze herei kapsau ra samria tew gaibe Suspension of Operation Agreement luto ne ra kie ze ’nzat ze Manipur dei ge National Register of Citizen, NCR, India pedeiname luichi ra hang ruaku gaibe ta tatkeu ra rang gai de lei. Aipau rally ze Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI ne dimchu gaibe tariam ge mina chang sim ne wang ze kezau gai de lei kacheu lei. Aipau tariam tatkeube ze Imphal Thao Ground gene baudime ramme wangdui lu ze ’mpui himdi rotat ra tariam Imphal namdi Thao Ground gene tatchu ze Khuman Lampak changbe Manipur Kanba Khongchak, Manipur dei ’nggum ra phuitat kacheube sampui kang gene tatkeu gai de lei. Aipau rally tariam ge baudime ne sampui ’nrungpat sambe Long Live Manipur, Manipur ringtie ze bam lau, Don't Disintegrate Manipur, Manipur kedei kena hangge tewbedak gai se lau zaine Manipur Mother Oxine All, Manipur mipuimi ne miramme suna tewchi tap lei kacheube sampui gene ’mpui himdi ramme ge ’nrungtat ’nsam gai de lei kacheu lei. Manipur dei gu baudipei Chief Minister N Biren Singh ne zimai ’ncheukeu zing 28 rimai ge National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL du pesui benai ketobe sam pei gai ze tingkum 70 si geri ’mphuiki ning hereu kai makbe Tamenglong Tousem Laisong Mohor Road, National Highway 137 two lane phuiki i ne teleu phut kaibe ziegene ketobe sam pei gai de lei. Zaine Manipur Chief Minister ne pesui benai ketobe sam India dei gu baudipei Prime Minister Narendra Modi nai Minister of Road Transport and Highway of India Nitin Gadkari du pesuibe sam pei gai ze aipau geri ’mphuiki teleu ra ning hereu gai zaine nga gaibe ziegene ketobe sam pei gai kedai de lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh ne pe gu social media platform X kerua gai ze pethâu di benai kanangbe ’mphuiki tingkum 70 si geri ’mphuiki ning hereu gai mak ze teleu makbe ’mphui two lane phuiki i ne teleu phut kaibe Tamenglong Tousem Laisong Mohor Road, National Highway 137 kilometer 10, Dailong kelo hiagene geri ’mphuiki suchube geri ’mphuiki Barak River beugi geuki kechang keuchang ze geri ’mphuiki kilometer 31 ria i ne ze teleu lua lu de lei ze raw gai de lei. Chuna lia ze bambe ’mphuiki ze National Highway 137 Tousem gene Jiri River hereiki keuchang ze Assam border deitau rabe geri ’mphuiki de lei. Meghalaya ’mpui pe zi ne K Moin Walen pa tingkum 76 pui marathon runners teri pakpe ge pakzipui ne lu 13 Pan Pacific Master Game 2024 Gold Coast, Australia dei ge wangrabe kerukeu tingkum 2024 ge tatkeu rabe tariam ge India keleitew ze kezau gai gu lei kacheu lei. Chige Meghalaya government ne K Moin Wallen hangge kataleine nga gai ze aipau tariam ge kezau gai ra tebei tetetbe mi perit penui ne lukham gai gu lei ze sa lei. Meghalaya Sport Minister Shakliar Wazir ne wanglan du ngau lu ze Meghalaya dei gu baudipei Chief Minister Conrad K Sangma du hedau ra gu de lei chige penui ne aipau tariam ge kezau gai ra sam hebin samwang gai de lei kacheu lei. Anui haimena ne chi gai ra K Moin Wallen ne luakrui kechum Pan Pacific Master Game 2024 ge teri kanzupe tariam 10 kilometer, 5 kilometer, 3 kilometer, 1.5 kilometer, 500 meter race tingkum riaksena mengeu plus category ge kezau gai gu lei kacheu lei. India dei gu baudipeime ramme wangdui lu ze samrambe ki Lok Sabha ge Leader of Opposition kiangna gu peipeu Rahul Gandhi ne sa ze Indian bloc ne National Eligible cum Entrance Test, NEET, lesiname du reheu tewchibe mpui ge ketei ra mâchibe kapedeube exam deu ge pelam pelane kekat gu maning zi ze samkap phen ra lunei de lei kane pethâu sia ze NDA sorkari ne India dei gu baudipeime ramme wangdui lu ze samrambe ki Parliament ge aipau NEET issue deu ge samkabi ra pheu gai mak de lei ze sa lei. Anui haimena ne chi lei nzimai ncheukeu zing kateset rimai ge NEET issue deu ge Rahul Gandhi ne sapchu lu ze Parliament ge samsabe hige Lok Sabha gu Speaker Om Birla ne Rahul Gandhi gu mai tew'nchim ni ta de lei. Rahul Gandhi ne pe gu social media platform X ge raw gai ze India dei gu baudipei Prime Minister Narendra Modi du NEET exam deu ge samkaphen ra kiam gai de lei pelam âne India dei gu lesiname bau hangge penui ne luneibe tewwangchang gai ra hangge Parliament ge aipau deu ge samhebi nsam kelei ze rang gai de lei. Bharatiya Janata Party, BJP kiangna ne zimai ncheukeu zing kateset rimai ge Arunachal Pradesh gu Catholic Church compound heraki tahia ramme ge cleanliness drive tatkeu ze heraki tahia tew kanchi benai mâkiak tau gaibe tariam tatkeu gai de lei. Aipau tariam dimchu gaibe ze BJP kiangna pe pibang dimchu gaibe peu founder Syama Prasad Mukherjee chaibe tingmik death anniversary ning tau gaibe tew ze heraki tahia ramme ge cleanliness drive tatkeu de lei kacheu lei. Marasam paume ne sa ze Arunachal Pradesh gu BJP Kisan Morcha ne mâkiak tau gaibe tariam Catholic Church compound ge hingbang poine haina si tau gai de lei kacheu lei. BJP gu baudipei ne sa ze aipau tariam pe pibang dimchu gaibe ze anui hiage bambe environment hedui tingkai zai pebam leine ndiak ringbe tingpu chu ra zaine hedui tingkai pani chang sing kaheleibe climate change gi ra hangge mâkiak tau gai gu lei ze sa lei. India ne danai ncheukeu zing kai sena bamai ge T20 World Cup semi final ge England du run riak seruk teset ne duipat lube chang, India ne T20 World Cup final match ntha ra tingkum kereu changge ngau rai de lei. Zai namai ncheukeu zing kai sekui kam mai ge T20 World Cup final match India nai South Africa, Barbados gene ntha gu de lei. Iran dei ne zimai ncheukeu zing kai teset rimai ge Iran dei gu hangliapeu President Ebrahim Raisi pe peilak kanruibe geri himlu tum hube ge gi kadaube gene chaidipeu du helei gai ze panchui ge kai kadai ra President kachibe hangge pedeiname ne candidate mina hangmedai ruage mina kanchie chibe lam ge vote tukeu gai de lei. Marasam paume ne sa ze aipau presidential election ne Iran dei gu Islamic Republic policy tew ra petak cham gaibe hingde mâ du tew helei ra ga lei kane aipau election ne chugume ne Iran dei gu Supreme Leaders hulang dilang rezie chilangpeu Ayatollah Ali Khamenei pa tingkum riak teset mengeu, tingkum himreu mengeu riâ Iran dei gu Supreme Leaders tewpeu kelei chugume ne tew ze helei gai gu meibe chi gu lei kacheu lei. South Korea ne sa ze tetibe tingkum changna ze ngkai kena kum ge North Korea dei ne rahangpeu tingkum kai kenapeu ne K-pop music heleu ngking zai South Korea films movie piebe ziegene mi haimena suagene tewchat gai de lei ze sa lei. Aipau marasam ze North Korea defector, North Korea dei gene baingkim ze South Korea deime pagutme gu chi gai habe leisi testimonial gene chipat de lei ze South Korean Ministry of Unification ne sa lei. Marasam pau gabe sai sui ze North Korea dei South Hwanghae Province kedei teibe ge teitatew i ra pelang tewcham gabe namdi Hwanghae ge rahangme pa tingkum kai kenapeu ne K-pop heleu ngking benai South Korean movie kechum pi loi lu ze North Korea dei ge teilung ra pheu makbe pe kangme ramme du pi ra nzi gaibe ziegene lei ze sa lei. Anui haimena ne chi gai ra i lei North Korea dei ne hingde peranchibe kai ze aigumbe mâmie pei ra du pheu mak zaine heleu ngking ra du pheu mak lei zai chugume aipau pesi hingde pungkantip makme du âne hingde luigum ze ledei nsui ze bam de lei. Pi gai zangking ganime leine du tuâ de lei, a zi ne lungtapenme namai gu Marasam News Chuna Times aigene luai gai de lei.